préférée à mon ami, à Mega. Sur le divan, pareil à la noire panthère, qui se caresse au feu du soleil tropical, dans un fauve rayon enveloppant le bal, elle emplit de parfums le boudoir solitaire. Elle rêve affaissée au milieu des coussins, et sa narine s'enfle, et se gonfle ses seins, au rythme langoureux de la valse lointaine. Les rires étouffés, les longs chuchotements, qui voltigent la balle entour des amants, rehaussent le dédain de sa lèvre hautaine. Paisible, dans la nuit où se plonge son cœur, sphinx cruel, elle attend son Oedipe vainqueur. Elle est les aveux et les fades paroles, les serments, les soupirs connus, les soins d'amour. Reine muette, elle a pour ses flatteurs d'un jour le mépris sans pitié des superbes idoles. D'ardents et larges cils sous un front olympien, elle cherche un regard qui devine le sien, car elle saura lire au fond de ce silence, chargé de mêmes mots qui dorment dans ses yeux, et confondra sa flamme au feu mystérieux, qui sauront pénétrer sa sinistre indolence. Sans répondre, elle écoute aux aguets, sous son phare, les vulgaires don Juan au manège bavard, dans les plis fastueux du velours l'ondule, et son soulier lascif agaçant le désir, mêle avec le refus ou l'offre du plaisir, la pourpre de la honte au sourire crédule. Aux profondes senteurs qui baignent tout son corps, elle enivre les sous asservis sans effort, et de ses noirs cheveux, de sa gorge animée, de ses jupons parfois savamment découverts, sortent les espoirs fous, les mécomptes pervers, de l'alcôve entrevue aussitôt refermée. Telle, exerçant sa force au cœur des imprudents, il aiguise à ses jeux ses ongles et ses dents, mais quand elle verra d'une encoignure sombre se prolonger l'éclair de l'ardeur qui lui plaît, et, dès le premier choc, tressaillir le reflet d'une âme tout entière émergeant vers son ombre, ses paupières longtemps se lèveront vers lui. Et lorsqu'en l'autre jet l'épouvante aura lui, sans rien dire, gardant le secret de sa joie, se repaissant déjà de sa férocité, souple, la fascinant de sa tranquillité, calme, appalant, alors il ira vers sa proie.